lawr o'r seiat, chi'n gwybod? A beth yw yw ymdrin gyda'r ddeuogrwydd mae'n debyg na fe ffain, a byddai'n teimlo lot gwell bore fawr i gweithio. A mae ar ffurf can, o, darro. Ond o'n i'n meddwl, mae eisiau, chymod, gweithio gyda'r hen ffurf y gan werin ac ati, hyd yn oed os chi ddim yn gallu canu dda iawn. Beth? Pitcho fe yn gwestiwn arall. Dim syniad o gwbl lle ddechrau fan hyn. Mae gen I siop bapurau ar ben fy stryd fach I. Mae'n gyfyng ar y gore, ond mae'n drysor wyddo chwi. Faldir o, y siop fach ore yn y fro. Faldir o. Gewch bopeth rich chi'n mofyn, o ma chiwa cheddar I cherry aid. Domestos llath a chystad creams, mae'n berffedd rhaid fi weid. Faldir o, mae llwch ar y boteli gwynon fe neith y tro. Faldir o, is yno wythnos diwetha, yn dioddau ar ôl sesh. Pan welodd y perchenog fi, wedodd e, good God, what a mess. Faldir o, nodyn i'r hunan, rhaid rhoi colir mlaen cyn neud na to. Faldir o, ond ddoi ddes I yno, I brynu papur neu dri, a synnu'n fawr o weld boi bach clen yn gwenu arna I. Fy'n bach yn steddfod na, da. Faldir o, a'i mab y perchenog ydi o. Mae'n eitha ffit a'i lyged llo. Faldir o, a medde fe. I couldn't help but notice you're one of the ones who gets the camera. Well, yes, I am, medde fi yn swyl gan wenu arno fo. A medde fe, I used to do a bit of Welsh in school. Don't remember much now, but I think it's cool. A medde fi, I could give you lessons easily, and we could run this place for eternity. Nath wneud pethau tyma bach yn awkward. Ac yna'r bore wedyn, wrth gerdded nôl o'r dre, fes I mewn I Tesco Express yn Grangetown, na chi le. 5 dewis o goffi a ffrwythau ffres, a neb yn anabod i'n weid what a mess, a ffeiriant talu sy'n siarad Cymrag, a thriambu sy'n, a cwason sy'n fol a gwag. Mae'n bopeth wy'n heiddi, felly dyna fo, wy'n gweithio na si off drwy'r wythnos, so there you go. Faldir o, a bore ma fe glywais, fod y siop gornel wedi cau. Mae'n debyg fod mab y lledi agor gwesti yn Dubai. Faldir o, dyw Tesco yn gwerthu'r Cymro. A so'r peiriant sy'n siarad Cymrag yn gwenu nôl. Faldir o.